sorpresas divertidas. Empecemos con el saco de Papá Noel. Aquí carga todos los regalos de los niños. Sigamos con sus pies. Para ser un hombre tan grande, tiene unos pies pequeños. Papá Noel trabaja mucho la noche del 24 de diciembre, llevando regalos a los niños de todo el mundo. No todo lo hace con estas manos. Tiene ayudantes. Y sus renos le ayudan jalando el trineo. ¡Súper! Aquí tenemos el traje rojo de Santa Claus. Y ahora vamos a quitarle su gorro navideño. Aquí está la bola blanca que lleva en la punta. En el episodio de Navidad de Peppa, ella le deja a Papá Noel una bebida y un pastelito. Ella y George lo conocen. Quitémosle la parte blanca al gorro. Papá Noel nos recuerda que la Navidad es una época para dar y compartir. Y no solo regalos, también se comparten abrazos y sonrisas. Ya le quité a Santa sus bigotes y su boca. Y aquí tenemos su cara con su enorme barba blanca y sus ojos pequeños. Su barba se ha de manchar después de entrar por tantas chimeneas. Bien, estamos listos para quitar toda la plastilina amarilla y descubrir las sorpresas que hay adentro. ¡Aquí vamos! ¡Wow! Se ven muchos juguetes aquí adentro. Y hay algunos peluches. Vamos a verlos todos. ¡Súper! Empecemos con este peluche de Peppa Pig. ¡Hola a todos! Mira, Peppa tiene una corona con bolitas de colores. Hay que sonar a Peppa para que saque los mocos. ¡Listo! Ahora sí puedo respirar bien. Peppa está vestida de bailarina de ballet. Sí, voy a bailar en una obra. Que salga muy bien, Peppa. ¡Gracias! ¡De lujo! Hay que abrir esta bolsa de Blox Pack de Peppa Pig. Y nos salió la tierna Susie Oveja. ¡Hola! Sus piecitos se mueven. También podemos girar su cara. ¿A quién ves, Susie? ¡A ti! Susie es la mejor amiga de Peppa Pig. ¡Me voy a jugar! ¡Adiós! Me gustaría ahora abrir este paquete de Tsum Tsum. Ella es la linda ardilla Chip. ¿Sí? ¿Dónde está Dale? Mira, tiene una larga cola blanca con negro. ¡Hola, lindo conejo! ¡Hola! Él es el conejo que Alicia en el País de las Maravillas sigue. Corro para no llegar tarde a mi destino. Los Tsum Tsum se pueden apilar. ¡Adiós! Momento de seguir con un peluche de Mickey Mouse vestido de Papá Noel. ¡Hola, hola, amiguitos! Díganme,
¿Se portaron bien este año? ¿Sí? Mickey Mouse se puso la barba blanca de Santa. Supongo que este año le está ayudando a repartir regalos. ¿Tus amigos ya pidieron sus regalos? Sí, ¡Qué bien! están felices por la Navidad. Sí, adiós. Es hora de que abramos un juguete de Frozen. ¡Wow! ¡Qué hermosa se ve la reina Elsa en esta figurita! Gracias. ¿Te gusta su corona de hielo? Está hecha de estalactitas. ¿Te gustan los copos de nieve en el vestido? La, la, la. Ok, sigamos con un huevo sorpresa amarillo. ¡Qué increíble! Un colgante de Peppa sujetando su osito de peluche amarillo. Con este listón dorado, lo puedes colgar del arbolito de Navidad. ¡Uy! Me voy a jugar con George. Adiós. Ahora tenemos unos Shopkins temporada 5. Yummy, nuestro primer Shopkin es un postrecito. Tiene un relleno morado. ¿Será mermelada? Tip, tip. Tip, tip. Chao. ¡Guau! ¡Un arpa! ¿Sabes cómo sueno? Tran, tran, tran. Comer mientras escuchas música. ¡Increíble! Vamos con una bolsa de minifiguritas de Lego. Es Mr. Increíble. Trae un letrero que dice algo. Sí, dice que los superhéroes estamos haciendo nuestra parte. ¡Claro! Imagino que están ocupados defendiendo la ciudad. Bueno, me voy por ahora. Ok, es momento de seguir con el segundo huevo. Es Peppa Pig con su ropa invernal. Quitémosle sus 2 botas amarillas. También trae guantes para poder jugar con la nieve. A Peppa le encanta saltar en charcos de lodo. Aunque en invierno deben estar congelados. ¡Súper! Quitemos el gorrito marrón de Peppa. Tiene una bolita como el gorro de Papá Noel. Peppa es una cerdita muy alegre y amable. Quitémosle sus 2 ojitos. Y la última pieza, que es la carita de Peppa. Hay que quitar toda la Play-Doh verde para descubrir nuestras sorpresas. Apenas caben ahí adentro. Bien,
¿Qué les parece si empezamos con un colgante de Peppa que lleva la misma ropa de invierno que traía nuestro huevo sorpresa? ¿Me quitas la etiqueta? ¡Listo! ¿Dónde vives hace tanto frío como para vestirse como Peppa? Si no, yo te invito a hacer un mono de nieve conmigo. Tenemos una Peppa invernal y otra de verano. Mira qué tierno peluche de Minnie Mouse como muñeco de nieve. ¡Hola, hola! ¡Cuánta nieve! Me encanta su bufanda y su moño rosa. Mickey y Minnie son inseparables. Sí, y en la época navideña nos encanta estar juntos. ¡Adiós! Mi última sorpresa es una bolsa de Shopkins. Esto es de la temporada 5. ¡Wow! Una podadora para cortar el césped. ¿De qué animalito me ves, cara? ¿Me ayudas a cortar mi jardín?